Yang sudah, silakan tolong duduk. Ambil lagi sana lanang. Depan, depan. Sané mangkin marep purwa dumun Betawi Kangin. Purwa dumun Betawi Kangin. Sanurung titiang ngaturang-aturang mantra, pinih ajeng lugrayang nunas titiang ngaturang sembah pangayu-ayu umat. Om Swastiastu. Lugrayang dumun titiang jagi pacang wacén ring sajeroning pamargi utawi tuntunan acara piodalan ring mrajan titiang puniki. Sané kapertama inggih punika pamahbah. Wusan kénten ticapan titiang malih jebos. Sané kapertama inggih punika tari Rejang Sari. Wusan kénten ticapan titiang salanturipun inggih punika sesolahan pendek. Sausan sesolahan pendek jagi kamargiang titiang inggih punika Mendak Mubeng. Acara salanturipun inggih punika sesolahan Rejang Déwa. Kalantur acara sané kaping nem inggih punika nyerakihin. Sausan acara nyerakihin ticapan titiang inggih punika katur banten piodalan ring mrajan riki malih jebos jagi kaupasang olih dané jero mangku dadi riki. Sapisanan jagi pacang margiang inggih punika puja kramaning sembah lan puja trisandya. Ampura puniki puja trisandya lan puja kramaning sembah. Wusan kénten ticapan titiang ring acara sané kaping kutus inggih punika acara nuur. Acara sané kaping kutus inggih punika acara matampian. Inggih Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami, menawi wantah sakadi asapunika turunan acara sané jagi margiang ring piodalan mrajan titiang puniki. Lembaga Perwakilan Rakyat Daerah, titiang aturang satulus titiangé niki, untuk perkara niki, oleh napi yang menjadi tujuan sareng sami, nggih, dapat kerahayuan, nggih, lan pamargian karya. Nggih. Niki awak akidik, nggih, ampunang dilihat dari nilainya, jumlahnya, tetapi niat titiangé untuk membantu seluruh masyarakat Banyuning dalam rangka upakara yadnya secara satu niki. Nggih. Niki tiang seserahan secara titiang. piranti sekar.